Non malom Karbi Anglong arlo rongso rongbot arat kachethan prai alamthe kopilo pulo tangte Rachari Asong keseng avur kithur alam lapen Karbi Anglong pen Dima Hasao arat akar-i Article 244A mate Hemprek kehang asong ke-ong alam le arjuje te karjuji alam amatsi ave. Bonta komat asong atumlo Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan ahokpet ahemprek kevanpiji. Langdamlo pulo tangte Karbi Anglong arlo hamphang asong pen danglok Rachari Asong atum do-an setame Hemprek kehang asong saidelo. Lasonthotsi Karbi Anglong arlo non amat langdam pulo tangte Rachari Asong nangke-ong, lasonsi Congress, ASDC, CPIML, ASDCS, AGP, NPP, IPP pen danglok non Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom BJP asong lapen anparta APHLC aro angbong FHASM lapen non hejong Chiti niphai nerkep arni amahang kepathek Rachari Asong Hill State Democratic Front pu lepai amahang pathek tanglo. Kedo-an Rachari Asong atum setame asongtin atum kachipu abangke netum henlo ahokpet ahemprek kehang asonglo pusi chipupon intilo. Ahut isi Hemprek amen pen ASDC Rachari Asong atum Karbi Anglong Autonomous Council along charipon tanglo. Bangso aphi Congress Rachari Asong atum setame Karbi Anglong Autonomous Council pen danglok Dispur, Delhi palongthom setame non kecharibom BJP asong atum asongtin 3D mate aphu kethom a train si pachejengponlo. Bonta Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan Hemprek pipon thekthedetlo. Lasonthotsi non BJP Rachari Asong atum setame 3D mate aphu kethom a train si pachejengbomlo. Ningkan 15 plengji dokdoklo. Komantu tong Karbi Anglong pen Dima Hasao arat akar-i ahemprek kelongji ne lake non phut anta matha pon un-edet asonsi dolang. Halapu APHLC a Rachari Asong atum setame non amat Assam angkangpi jakong kethenei Regional Rachari Asong pulo tangte APHLC atum henlo pusi hokponlo. Bangso APHLC Rachari Asong atum kaike setame Sixth Schedule abang pangtang nangji pura mangponlo. Lasonthotsi non puthot amahang kethek Rachari Asong mate HSDF atum lepai Sixth Schedule pangtang nangji pu ningjepon thulilo. Laso ajok Karbi Anglong arlo kedo rongso rongbot arat atum abangke manghu mangram er asonsi nangmandetlo. Athe ahokpet ahemprek kehang asong komatlo pusi rat atum methang aphan charju ringtilo. Karbi Anglong arlo lapu-an Rachari Asong ke-ong angbong rat atum kopilo kematha, komat asong aphansi jakong kipidunpo, lata nangnak, lata nangnak pu akematha angbong rat atum kachepalongdun atum ta dolo. Athe ahokpet non apor rat kematha abangke pini ke laso asong along dunpo, sika isi bak chepalongdunpo, lapen penap abangke halaso asong along dunpo, ladak ta sika isi chepalongdunpo. Kilik nanglelitik an abangke elongdunchot, elongdunchotpo, mo vote kejok ahut abangke matha raipo pu atumsi ong munaklo. Thik Rachari Asong atum amethang ale aphan Hemprek amen pen rat athengno kaningje dam asonsi rat atum setame Rachari Asong athengno abangke neta BJP, neta Congress, neta APHLC, neta HSDF pu kachekrongdun athap atumsi ke-ong ketheklong. News report, Karbi Anglong Live.